Yie mv yangh huaav wuov domh jauv bung sie camv huotv naaic. Yie yangh naaiv shortcut orqc, yie yangh mv diuh naaiv mv nangc huotv, mv maaih sie camv liuz nor, taux huaav wuov Hermit diuh jauv liuz aengx liouc, aengx liouc mbiaauc. Liuz nzuonx aqv, duqv jiex block daaih taux nyei biauv mv benx hiuv loh. Nzuonx mangc gaax laih haaix, taux haaix. Oc, muoz-doic. Alo, muoz-doic gorx-youz, laengz zingh meih mbuo gorngv ziex dauh duqv tengx yie mangc liuz, yie nyei tongv mbuo sung norm mbuo nyei bun yie oc. Laengz zingh camv jiex oc. Lauh jiex duqv yangh nzunc jauv go ndoqc ih hnoi oc. Sie maaih biei, buo biei norm lotv baac ih hnoi zuqc yangh jauv. Mbuo gorngv mangc gaax, zuqc yangh jauv. Nzueic sutv, nqaengc yaac nqaengc yaac maaih dorngx mangc, yaauc jiex mv maaih aqv. Naaiv Esie mienh nyei biauv mv benx maaih jienv biouv nyei. Mbuo mangc gaax dongh jiex ndorm biouv. O, biouv aac. Gorx nyei dorn naaic gengh banh zeic dingc aqv. Dorh sie dingc jienv wuov ndiev, bun janx zorc jienv liuz yangh jauv nzuonx aqv. Taux biauv loh. Taux biauv aqv. Yie mbuo biauv qiex maengx wuov. Nqaeqv yietc norm i norm, nqaeqv buo norm biauv taux nyei biauv, juang baaic ngoi yangh wuov nyei biauv. Baaic ngoi yangh, lomh mbatv nyei dorngx dingc nyei naaiv. Gox daaih naaic mv haih niouv sie baac bieqc lomh mbatv njien-youh nyei orqc. Yie mbuo naaic mv zuqc nzauh lorqc, mbuo i gox naaic, mbenc nanv jienv buoz ken jienv auv ken nqox ken jienv nqox, auv ken jienv nqox yangh bieqc lomh mbatv. Mingh nziaauc liuz mbuo daaih aengx nzuonx biauv oc. Lomh mbatv daaih dingc norm dorngx naaiv oc. Fatv dieqc taux biauv loh, njien-youh loh mbuo mangc gaax. Cuotv hanc nzengc, yangh gaax jauv mbai nzengc. Oh my God, mangc gaax. Zorqv zuqv jienv nduih jorm mingh gau aqv, nduih jorm jaiv nzengc. Hengx jienv dapv jienv naaiv mbuoqc hengx jienv nzuonx, maaiz duqv deix ga'naaiv nor, ndiev wuom morngc maaiz jienv ga'naaiv nzuonx oc. Se mbuo mienh naaiv henv nyei lorqc, dongh henv nyei zanc aac, 60 lengh loh, baac henv nyei. Taux biauv loh, zuov jienv hitv deix janx heuc daaih mbuo fu'jueiv niouv sie dorh yie mingh zorqv. Mangc gaax, an zuqc aengx zorc yaac mv benx hiuv aqv, mv zorc yaac mv nor duqv benx orqc. Maiv nyaanh maaih siang-lotv daaih, longc lotv-lotv hnangv haaix hungh zoux. Ih zanc haaix nyungc yaac jaaix gau daic aqv. Baac nor duqv niouv liuz duqv zorc ziangx nzunc liuz, mingh maaih siang-siping an jienv, bun jienv dauh dorn liuz, dorn la'uv dauh liuz daaih njien-youh aqv. Mv zuqc jiuv taux lorqc, jangx daaih longx nyei orqc. Yaac gorngv mv maaih douz naaiv orqc. Maaih biei norm lotv naaiv, ih hnoi yangh jauv kouv jiex ih hnoi aqv. Taux biauv loh. Dorn lengh, ih tuangv maaih jienv sie yaac zuqc yangh jauv. Liuz jiex daaih nyei Lexus yaac maaih jienv dingh jienv naaic, yaac zuqc yangh jauv nzuonx ih hnoi kouv jiex, kouv jiex. Taux biauv loh, muoz-doic aac, bieqc mingh zin njuov nyanc hnaangx aqv. Kouv haic aqv. Hiuv muangx nor corc mbai nzengc lorqc. Baac sen daaih longx hnyouv. Mbuo mienh naaiv yiem naaiv lungh ndiev naaiv daaih, oix zuqc hoqc yangh deix jauv lo haaix, oix zuqc exercise cuotv deix hanc lo haaix, cingx daaih njien-youh, cingx daaih a'hneiv bun mbuo. Mbuo gorngv daic bun ninh daic nor, cuotv deix haaix ndau mun daaih nor yaac oix zuqc lorz ndie nyanc aqv, mv oix daic aqv. Zien-zien nor daaih mv zuqc nyanc ndie bun ninh daic mi'aqv, yaac mv haih daic wuov orqc. Mbuo mienh hnangv nor oc. Geh, laengz zingh buangh jiex oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh domh nzoih maaih fing maaih sokv nyei, Bieqc janx nyei siang-hnyangx jiex daaih, gorngv diuc diuc hengh wangc, zornc jiem bun duqv, zornc nyaanh bun daaih. Longx aqv, bun ninh maiv hnyouv zeqc naanc kuonx meih mbuo, bun ninh mbuo horpc jaax yangh kuv daaih naamh fiev nyouz dauh dauh maaih fingx maaih soqv ziux jienv. Longx aqv, baengh orn, baengh orn oc. Good morning, ih ndorm mbuo mangc gaax, se nyutc ziangh wikv, i wikv naaiv mv cuotv mbuoqc hnoi, aengx maaih yietc buo biei hnoi jiex daaih lungh duih mbiungc hlo dingc aqv. Ih ndorm maiv zanc haaix nor nyutc ziuh-ziuh nyei cuotv daaih yaauc gau. Njang hnoi mingh party aqv. Deix janx nyei, janx zoux daaih gouv mangc gau oc. Muoz-doic gorx-youz, yiem naaiv lungh ndiev deic-bung ih hnoi mangc yie mbuo naaiv Stockton duih mbiungc hlo gau. Ih hnoi buatc mba'hnoi cuotv daaih ndongc naaiv nzueic, buatc guatc lungh yaac nzueic nzengc, buatc maiv maaih haaix nyungc torngv aqv. Buatc mba'hnoi cuotv daaih haiz njien-youh nzengc, haiz hnyouv fong nzengc oc. Mv deix ih hnoi aac, ih hnoi aac, mv zeiz gorngv ih hnoi oc. A'hnoi zungv maiv maaih maiv hmuangx nyei. Mangc gaax, ih hnoi aeqv, buatc lungh hnangv nor nzang nzengc, njien-youh gau. Se bung nziaaux hlo daic gamh nziex haiz mv zungh jiex normh ndiangx naaiv, haiz nauv haiz mbaang oc, maiv doic dingc aqv. Baac se mv mbaang. Ziux deix guinh jienv daaih bun mbuo mangc gaax naaiv. Ih hnoi njien-youh nyei hnoi, baengh orn nyei hnoi, mv zuqc nzauh aqv. Mba'hnoi cuotv naaiv daaih maiv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv aqv. Janx nyei biouv yangh nzengc. Ninh mbuo mv nyanc yaac mv bei naaic orqc. Mv zungh ndiangx, ndiangx-normh ndortv nzengc aqv. Ndiangx-normh ndortv nzengc aqv loh. Mv maaih aqv. Ziux deix yiem naaiv Stockton. A'louv, muoz-doic gorx-youz, laengz zingh meih mbuo gorngv ziex dauh duqv tengx yie mangc liuz, yie nyei tongv mbuo sung norm mbuo nyei bun yie oc. Laengz zingh camv jiex oc.